May buntag mga kulirit no. Alas 5:30 na pud sa kabuntagon mga kulirit mundag ko. So ni-relax ta diri mga kulirit kay magpabugnaw ta sa tuang brake drum kay wala pa may water brake ni ato ang unit mga kulirit mundag ko. Muna kinahanglan jud nato siya bubuan og tubig ang brake drum, pero ang akong tirada pod mga kulirit ambot lang ka sa inyo ha sa uban nga walay mga water brake. Akong tirada gyud mga kulirit mundag ko balik-balik. Mo relax sa jud ko daan bago ko mo adto sa water brake kanya. Dul-duol ra mga water brake dire ko sa babaw. Ni-relax ko diri mga 20 minutos. Nya abante na ta kay mudul ta sa water brake kan. Abante ta kay para mabugnaw na tong brake drum kay delikado nagkamang-kamang si pare. Mao na ni mga kulirit no. Tuwa sa daang bubuan ang ligid bago nato idritso sa brake drum kay og idritso man gud nimo sa brake drum mao'y puruhan nga murag madaot jud siya. Kay modritso ra man siya dito nya init kayo diri sa ta sa ligid magbububo mga kulirit bago nato iduslak dito, iduslak isampak. Para mabugnaw. Ang tirada nako ani mga kulirit ingani ra gyud. Sa ligid nako una ginawasing paghuman gipasudlan nako dira sa ilalom nya dili sa gid na siya pa kuanan dira lang sa juga sa mga yantas. Dili sa ka ditso mo direct sa brake drum kay kuan init man kay na mga kulirit mundag ko. Ana man jud na siya. Dili man jud na ipasulo dayon kinahanglan pa man na nimo padangog-dangogan. Kulirit. Nitabang nang tagiyaan ni sa water brake mga kulirit kay perting daghana biya jud nino. Kuan ka brake drum ni upat sa trailer nya. Kuan unom sa tractor head. So mao to nga ang katong tag-iya mga kulirit naa dito sa pikas na dito sa tractor head nagpa kay tabangan daw ko niya kay madugay man kog maayo niya diri daing lugar ang mga kulirit mayo day ni ang lanitom lanitom ba to basta kay suwawan ni mga kulirit katong bahada bitaw nga daghan pug nga disgrasya o na nga ako magpatubig jud ko diri dapita mga kulirit kay likay kita sa mga disgrasya kay ang pagmahay ulahi ra gyud mga kulirit mundag ko mo nang kamo mga kulirit mintras tanto nga og mo kuan pa ang inyong amo mo pataod og water brake ay mugtuoan ang way water brake kay makadaot ay samot nang madaot og wala jud kay water brake kay mubaga naman gina imong kuan imong brake drum. Una nga kami mga kulirit kay dili pa man ibutangan kay naay warranty lagi kay bag-o pa man agwanta sa mi ani mga kulirit og ingani bubu lang sa gyud mi. Sayunan ka na perting asuha og dili man gud na nimo siya kuanan mga kulirit bubuan og tubig nya mudritso jud kag bahada may posibilidad jud ing abot sa unahan titit jud ka mga kulirit mundag ko kay mubaga naman na nya humok nang iyang kuan mga lining dili naka kuan init na kayo ang brake drum slide na lang na siya. So mao nang uban mga kulirit mga dritso gyud nang ako di jud ko kumpiyansa kay lisus ambot na lang gyud ninyo laliman ka na perting asuha mo na di nimo bubuan nagbaga na ko nagsugod kay sa sugod sa sigig tama og brake bintaha man jud tong nay water brake mga kulirit kay dili kay siya mo init nya dili pud siya madaot kay dili man kay siya mo init perminti man nag-ana ang iyahang bugnaw perminti mang tubig ug kabalo lang pud ka mo gamit sa water brake pero di pud ka kabalo daot jud na. So mao ra to mga kulirit, miss you, love you, sorry. Bot ninyo ay wi